Wel, dyn ni wedi gweld y dynion yn y rownd derfynol y bwyellwyr. Y merched sy'n nesaf, mae gen i ddyn mawr yn dal wrth ochr i fan hyn, Dewi Piw. Mae hon yn mynd i fod yn gyffroes, lot o ferched yn gystadlu fan hyn. Rownd derfynol, y pren gwastad, yr underhande, a mae gennym ni ta 15 o ferched oes. Cychwyn yn y pen yna, handicap. Mae hein, dwi'n meddwl, cos mae'n ddwy res oes. Right. Mae nhw'n dechrau fanna, dwi'n meddwl, mae'r ceisa. A wedyn, a nhw fyny'r top. Aha, ie. So mae hynna di gorffen gychwyn. reit yn diwedd y manne efo Georgia. Yma ni. O, maen nhw gyd yn agos i'w gilydd wan, dydyn nhw. Yndan, sbio 10, 15. Dydy Amanda'n dal heb gychwyn nawr y pen na. Na, pwy ma di hwnna? Mae Amanda yn y Chris Oren. O, ie. Pwy sgen ti fanna? Di Georgia, reit ar y pen. So, mae hi'n eneth ffit iawn chwarae teg. A mae hi yn symud. Mae hi yn symud efo'r pren chwarae teg iddi. Neb di troi eto, oes? No, oes. Mae un di troi Lipi yma. Mae Lipi'n berig. Mae Lipi'n berig. A tryden ma fan hyn. Ie, Lipi di hwnna. A Georgia. A mae Rachel di troi. Mae Rachel yn berig hefyd. Mae yna dair yn agos iawn i'w gilydd yn y pen na A wan. di Sioe ma, mae'n bell yn ôl. A hon, maen nhw'n gyd yn mynd wan. A neb di colli bus troed eto. O, na ni, mae un i Torri yn y canol ma. Oe. Rachel. Mae'n edrych yn hapus iawn. Na, mae'n rhywbeth yn bod. Dwi'n yn gwybod beth sgen i. Dwi'n yn siŵr os ti di jumpio i marc, neu... Ti'n meddwl? Oedd hi'n mynd hapus am wbeth. Na, Anyway, mae di gorffen gynta, pwy gael ein ail? Mae rhwng y ddwy... O, mae hi fan hyn. O, Sioe. Mae Sioe chwaer i Glenn Penlington. O, reit, wel, ysgolson i Glenn. A Glenn ydi, o'n i'n dangos y bod i ti. Ie. A dim Glenn ydi Pencampwr Prydain ar y funud. Waw, so maen nhw mewn bryd de fyna, sy'n ni'n dweud. O, maen nhw'n bryd torri coed, dwi. A dyna beth ni'n neud heddiw, Dewis. Ie, maen nhw'n lle iawn os oes yma. Ie. O, mae'n gen ti dipyn o waith mynd o, dyma gen ti... Miriam yma, mae Miriam yn ferch i Bill Owaki. O, ie. Sydd yn un o'n senior, wel, sy'n gael ddeud dwe, un o'r prif bobl sydd wedi bod yn dysgu ni ers y wraig, a mae o wedi dod o Zeland Newydd a di cwrdd ei wraig, a maen nhw'n byw yn... Bethesda, Bethesda, ie. A wrthi'n ffilmi. A mae Bill di chwarae lot o rygbi Bethesda fyd, a mae'n dal yn involved. Mae o'n gwneud lot efo'r ail dim a rhai o'r tîmau iau hefyd. A mae'n neis gweld o'n un bob blwyddyn, a mae'n wrthbodedig. O, mae o'n wrthbodedig. A mae wrth i fod, a mae o'n un o'r stiwardi hefyd. Dwi'n bod sy'n tîmau cynt, pan oedden nhw'n neud y coed, fo oedd yn neud yr siarad. Ie. I gyd. Arbenigwr o'n i faes. Fel titha Dewi. Diolch o galon i chi am y gwmni drwy gydol y dydd. Dim problem.